supaya mantap di dalam hatinya. Fa innan nafsa tatba'ul khayala, maka bahwasanya hati itu menurut ia akan hayalan. Wa tatma'innu bihi, si hati itu dengan hayalan tadi. Arti hayalan itu barangnya kada kelihatan dengan mata, tapi seorang percaya, maka dengan kepercayaan itu tenanglah hati. Seperti Tuhan membangkitkan orang yang mati dari kubur, itu belum kelihatan lagi. Contohnya diulangkan Tuhan, yaitu itik lawan ayam, burung gagak, dan nang lainnya dicancang-cancang dijadikan satu, dibagi 4, diandak di atas gunung 4 gunung. Dikiau ngarannya hai itik, datang itik. Hai ayam, datang ayam. Hai gagak, datang gagak. Nah, jadi dengan hayalan akhirat tadi, nang ba'ats tadi, dengan adanya nang dilihat di mata di sini, contoh, maka hayalan tadi menjadi keyakinan ngarannya. Lalu tentram hati, lihat ma'inna qalbi tadi. Wala tatma'innu bil yakin ibtidai amriha illa an tablugha fil akhirah ila nafsil mutmainnah. Wa dzalika la yakun fil bidayah aslan. Dan kada bisa tenteramlah itu nafsu tadi dengan yakinnya iman pada awal-awal perkaranya, sampai kepada ia di akhirat nanti derajatnya nafsu mutmainnah itu kada kawa. Sebab nang di dunia ini hanya contoh bangalaja, nang di akhirat itu nang ianya. Jadi kata wali nafsunya itu mutmainnah, baru bisa mencapai nang balon dilihat itu seperti sudah dilihatnya. Wa dzalika la yakun fil bidayah aslan wa kam min mutmainnin la yakuna lahu. Dan banyak orang-orang yang tenteram hatinya tapi iman kada ada lalu-lalu. Kasairi al-babil milal wal madahib, sebagaimana orang yang mempunyai agama yang bukan Islam dan madhab-madhab yang sasat-sasat, iya kan? Yakin benar inya lawan nang sasat itu, yakin benar lawan berhala, tapi itu bukan iman ngarannya. Jadi dengan keterangan yang dua ini, yakinlah kita bahwasanya iman itu lain daripada ketenteraman. Ketenteraman itu lain daripada iman. Artinya itu menjadi dua. Tak kumpul nang dua ini baru sempurna tawakkal. Fa innal yahudiyya mutmainnul qalbi ila tahawudihi wa kadzan nasraniyyu wa la yakina lahum aslan wa inna yatlibuna dhanna wa ma tahwal anfus. Yahudi dan Nasrani itu tenang aja hatinya kepada agamanya, tapi kada ada keimanannya. Itu salah. Hanya itu adalah perkiraan. Walaqad ja'ahum min rabbihimul huda wa huwa sababul yakin illa annahum mu'riduna anhu. Padahal mereka itu sudah ada aja tanda-tanda Tuhan, tapi mereka itu berpaling. Tanda-tanda Tuhan itu banyak, malam, siang, sehat, garing, itu tanda-tanda soalnya. Guling, bangun, gerak, diam, semuanya itu tanda Allah bersifat qudrat. Cuma orang-orang Yahudi Nasrani ini mu'ridun an ayatillah, ini itu paling daripada ayat Allah tadi.
fa idzan al-jubnu wal jara'atu gharaizu wa la yanfa'ul yaqinu ma'ahuma. Bermula sifat poncut dan sifat keberanian itu hanya tabiat balaka dan tiada sama sekali menambah keimanan. Fahiya ahadul asbab allati tudaddu halat tawakkul. Maka itu salah satu daripada sebab yang melawan tawakal tadi. Iya kan? Karena pengoncotnya tawakalnya hilang. Karena berani lalu berpegang kepada keberaniannya, hilang tawakalnya namanya. Kama anna dha'fal yakin bil hisadil arba'ah adul asbab, sebagaimana dhaif keyakinan dengan empat tanda-tanda orang nang pas dijadikan wakil semalam. Ada kalau? Nah itu adalah menjadi sabab. Wa idza ijtama'at hadhil asbab aslat istiqah billahi ta'ala. Apabila sabab nang empat itu sudah komplit, ya kan? Kasih sayang, kuat, kuasa, ya kan? Dan pulang kada bisa membunguli. Apabila komplit nang empat itu di dalam, ya kan? Kasih sayang, kuat, kuasa, ya kan? Dan pulang kada bisa membunguli. Apabila komplit yang empat itu di dalam hati yakin bahwa itu Tuhan ampunnya, maka berpegang kepada Allah itu hasil. Wa qad qila maktubun fit Taurati mal'unun man sifatuhu insanun misluh. Terus menerus karena kutuk dari Allah Ta'ala, siapa sahaja yang percaya kepada manusia yang sesamanya jua. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam man ista'azza bil 'abid azallahu Allah Ta'ala. Barang siapa mencari kemuliaan dengan abid-abidnya, niscaya ia dihina akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini orang hendak mulia lalu mencari abid saling banyakkan, maka orang itu dihina akan oleh Allah Ta'ala. Sebab mencari kemuliaan bukan daripada tempatnya. Wa idang kasafalaka makna tawakkul wa alimtal halat allati sumiyat tawakkulan fa'alam anna tilkal halata laha fil quwwah wa ma fi salasu darajat. Apabila ikam sudah nyatat makna tawakal tadi dan ikam sudah tahu akan yang dingarani tawakal itu, ketahuilah bahwasanya tawakal itu pada kuat dan daifnya ada 3 derajat. Kalau iman semalam derajatnya 4, ya kan? Ada yang seperti sabut, ada yang seperti tempurung, ada yang seperti nyur, ada yang seperti minyak. Maka tawakal ini ada 3 bagiannya. Ad-darajatul ulama dzakarna wa huwa an yakuna halu fi haqqillahi ta'ala wa thiqati bi kafalati wa inayatihi kahalihi fi siqabil wakil, yaitu bahwasanya keadaan seseorang itu pada Allah Ta'ala dan percayanya dengan jaminan Allah dan pemeliharaannya seperti inya itu lawan manusia yang dijadikannya wakil. Pahamkah? Hanya persennya itu persenannya itu bukan menyamakan Tuhan dengan manusia, kada. As-saniyah yang kedua wa hiya aqwa ayyakunal haluhu ma'allahi ta'ala kahalir tifli ma'a ummih.
Derajat tawakal yang kedua seperti keadaannya lawan Allah Ta'ala, seperti keadaan anak nang menyusu lawan uma kandungnya. Fa innahu la ya'rifu ghayraha wa la yaqra'u ila ahadin siwaha wa la ya'tamilu illa iyyaha. Maka anak-anak nang masih menyusu itu kada kenal kecuali uma kandungnya, dan tiadalah ia meminta tolong kepada seseorang selain dari umanya, dan tiadalah ia berpegang kecuali kepada umanya. Ya kan? Fa idza ra'aha ta'allaqa fi kulli halin bidairiha wa lam yukhalliha. Apabila ia anak tadi melihat umanya, niscaya bergantunglah ia pada keadaan apapun dengan pakaiannya, pakaian si umanya. Walam yukhalliha, dan kada meninggalkannya akan pakaian umanya, kada dilapasnya lagi. Wa inna bahu amrun fi ghaibatiha kana awwalu sabiqin ya ummah. Jikalau ada yang mendatang akan dia bahaya, padahal umanya kada kelihatan, niscaya yang awal keluar di muntungnya ujar inya. Wa awal khatirin yakhuru ala qalbi ummahu fa innaha mafza'uhu fa innahu qad wasiqa bi kafalatiha wa kifayatiha wa syafaqatiha sifatan laysat khaliyatan annahu idrakan bitamyiz alladhi lahu wa yudunnu annahu tab'un min haitsu anna sabila wa tuliba bi tafsiri hadhihi al-qisah lam yaqdir ala talqini lafzi wa la ala ihdari mufassalan fi dhihni walakin kullu dhalik wara al-idrak faman kana baluhu ila Allah ta'ala wa jalla wa nawwara wa timalu ala kulli babihi kama yukallafu as-sabi bi ummihi. Nah, apabila orang tawakalnya kepada Allah seperti tawakal anak dengan ibunya tadi, maka orang itu didatangkan Tuhan ujian. Ujian itu hikmatnya supaya inya jangan jauh daripada umanya. Itu ciri-cirinya. Kada dapat mas kali pikiran itu takalain, apabila dia takalain satu umatnya takalain, lo datang aja ujian, karena supaya jangan jauh lawan umat. Kama yukallafu sabi bi ummi fa yakunu mutawakkilun haqqan fa inna tifla mutawakkilun ala ummi. Wal farqu baina hadza wa bainal awwal anna hadza mutawakkilun wa qad faniya fi tawakkuli an tawakkuli. Nah, perbedaan yang pertama tadi lawan si anak ini perbedaannya satu aja. Kalau nang dahulu tadi inya itu bertawakal kepada manusia yang sama lawan inya masih memandang makom tawakalnya. Inya masih merasa bahwa dirinya itu mempunyai sifat tawakal. Adapun kan anak ini kada ada lagi memandang inya yang bisa sifat tawakal itu. Artinya inya fana daripada dirinya. Itulah perbedaannya. Jadi tertinggi nang ini pada nang dahulu tadi. Itu artinya. Waqad faniya fi tawakkuli an tawakkuli an syuhudi tawakkuli dabitan baharita. Artinya an tawakkuli an syuhudi tawakkuli, daripada memandang tawakalnya. Idza laysa yaltafitu qalbu ila tawakkul wa haqiqatih bal ila mutawakkal alaih faqat. Fala majala fi qalbi li ghairi mutawakkal alaih wa amal awal fa yatawakkal bitakalluf wal qasdi wa laysa faniyan an tawakkuli li'anna lahu iltifatan ila tawakkuli wa syumuran bih wa dzalika syughulun sarifun an mulahadatil mutawakkal alaihi wahdah. Itu ngarannya yang pertama tadi masih dua pandangan lagi. Pertama memandang wakil, kedua memandang diri sendiri. Kalau kan anak ini yang dipandangnya hanya umanya aja serongonan.
Ya kan? Wa ila hadhihi darajah asyara sahlun haitsu su'ila an tawakkul ma adna qala tarkul amani. Sahal Tustari ditanya apa arti tawakal nang paling di bawah derajatnya, wajar sidin tarkul amani, jangan ada punya rencana, jangan berencana. Kila wa awsatuhu nang patangahan pun napa, qala tarkul ikhtiyar, jangan memilih. Wa huwa isyaratun idzal jasaniyah, yaitu isyarat dari derajat yang kedua tadi, yaitu seperti anak-anak tadi. Wa su'ila an alahu, apa tawakal yang paling tinggi, falam yadhkuruhu, maka sidin kada menerusakan jawabannya. Wa qala la ya'rifuhu illa man balagha awsatuh. Orang nang tak paham nang paling tinggi ini, nang nomor 2 dulu inya mengerti. Artinya apabila sudah derajat tawakal, yaitu kada memilih lagi, kada ada lagi punya pilihan, akan diberi Tuhan hasilnya nang ketiga, yaitu nang peningginya derajat tawakal. As-salisah hiya ala ayyakuna baina yadillahi ta'ala fi harakati wa sakanati mislal mayyit baina yadil ghasil, bahwa halnya orang itu, hatinya orang itu lawan Tuhan sama lawan orang mati di bawah tangannya sinang paman dia. Artinya kada ada masa kali ma'iktirat, dirabahakannya kah, ditiharapakannya kah, diherengakannya kah oleh si kemandian itu. Kalau bang ada suara, kada ada sekali. Itu hatinya nih, ini hati nih, hati kada ada sekali bersuara macam-macam. Hanya terserah lawan pemandian aja sudah. Ini nangaran bujur-bujur mati ngarannya. Nangaran mati sebelum mati dia ini. Maka kalau kita melihat orang beriman mati, disayangi orang kada, pakaian ditukarakan barang, nang hanyat kain putih, ya, dipukuli orang, dicelaki orang, diudui orang, dimandi orang, ya kan? Diangkat orang pulang, diandak orang pulang, diranjang, disumbahyangkan orang, didoakan orang, ditahlilakan orang, dielangi orang pulang, meninggal hari, ya kalau dikirimi pulang di rumah, ada yang sampai 7 hari, ada yang sampai 20, ada yang sampai 40 hari dikajiakan di rumah. Artinya orang-orang bujur-bujur mati, bujur-bujur disayangi orang. Nah ini yang paling tinggi derajat tawakal. Hati kita itu artinya kada bisi pilihan apa-apa, terserah lawan yang hidup aja memangkai, terserah lawan pemandian ya. La yufariquhu illa bi annahu yara nafsah mayyitan tuharrikul qudrah al-azaliyah kama tuharriku yadul ghasil al-mayyit wa huwa alladhi qawiya yaqinu bi annahu majra lil harakah wal qudrah wal ilmi sifatih. Nah inilah orang yang keimanannya sampai ke derajat bahwa dirinya ini hanya wadah berlakunya takdir Allah Ta'ala.
wa anna kullan yahdusu jabran fayakun ba'inan anil intidhar lima yajri alaih wa yufariqu sabiyya baina sabiyya ila ummi wa yasih wa yata'allaq bidhiliha wa ya'du khalfaha. Lain pada anak tadi apabila ada bahaya masih bakuriak lagi bakiau umat ada ini kadada bakiau masekali kadada. Hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Fa inna abarasadalah bal huwa misli sabiyyin alima annahu wa illam yaz'aq bi ummi fal tatlubu wa annahu wa illam yata'allaq bi dari ummi fal tahmilu wa illam yas'alha laban fal tufati wa tasqihi. Karena inya sudah tahu kada usah bakuriak, umanya itu bisa aja memikirkan meminumi dan bisa aja memikirkan membasuhi dan bisa aja memikirkan maman bisa aja memikirkan mengapuk, bisa aja memikirkan ma'ayun dan sebagainya. Ya kan? Lantaran pikirannya apa itu basarah bulat sekali sudah. Habis apa lagi tadi? Wa illam yasalan fa hadal maqam wa tawakkul yusmiru tarqad du'a wa su'al minhu thiqatan bi kalami anati. Kalau rahatan kayak inilah orang yang kada lagi bisi permohonan. Ya kan? Kada bisi permohonan lagi. Ya seperti Nabi Ibrahim waktu nang hendak dimasukkan ke api kada ada bisi permohonan apa-apa. Hasbi min su'ali ilmuhu bihali wa annahu yu'ti ibtida'an afdala mimma yas'ala fa kam min ni'matin ibtada'a qabla su'al wa du'a wa bighal istihqaq wal maqamu tsani la yaqdi tarka du'a wa su'al minhu wa inna ma yaqdi tarka su'al min ghairi faqat. Adapun nang kedua tadi yaitu seperti karena ini masih lagi berdoa bandar, tapi berdoa itu kada lain hanya kayak Tuhan aja, sebab Tuhan itu bersifat qiyamu binafsi. Arti qiyamu binafsi itu Tuhan itu sugih kada bahajat. Nah, lantaran sudah yakin Tuhan itu sugih, lalu kada ada lagi bisi laporan kecuali kepada Tuhan. Jadi kan anak ini masih melapor lagi lawan Tuhan. Ada derajat yang ketiga ini, Tuhan sudah tahu aja, apa perlunya melapor lagi? Kalau nang melapor itu kepada orang nang kada tahu. Mon orang yang sudah tahu aja percuma melapor, ngarannya tahsilul hasil. Ini perbedaan antara tawakal yang ketiga dengan yang kedua. Samunyaannya itu bagian daripada Allah. Fa'in qulta fahadil ahwal hal yutasawwal wujuduha fa'lam anna dhalika laysa bimuhal walakinahu azizun nadir wal maqam tsani wa salil a'adzuha. Bermula yang paling tinggi ini adakah kadadakah? Ada, tapi jarang, artinya sedikit. Adapun maqam yang kedua tadi yaitu maqam yang pertama seperti wakil dengan wakil manusia dan seperti anak umumnya itu yang paling banyak. Summa idza wujida salis wasani fadawamuhu ab'adu minhu bal yaqadu la yakunu maqam salis fi dawil kasratil wajal fa inna bisa taqabil madil hawli wal quwa wal asbab tab'un wa kibadu aridun. Ya kan? Kama anna bisa tadamila jamil atraf tab'un wa kibadu aridun. Wal wajal ibaratun an intibadid dam an dhahiril bashar basyarah ilal batin hatta tamnahamnya
tersapu an dhahiril basyara al-humratu allati kanat tura min wara'il raqiq min sitril basyara fa innal basyara sitrun raqiq tutara'a min wara'i humratud dam wa ibadu yujibu sufra wa dhalika la yadum wa kadha inqibadul qalbi bil kulliyah an mulaharatil hawli wal quwwah asal asbabil dhahra yadum wa aman maqam as-sani fa yushbihu sufratul mahmum fa inna qad yadum yawman wa yawmain wal awwal yushbihu sufratul maridin istahkama maraduh fala yaqudu ayyadum wa la yaqudu ayyazul fa in qulta fa hal yabqa ma'al abdi tadbirun wa ta'alluqun bil asbab bi hadhihi al-ahwal fa'lam annal maqam as-salis yafid tadbir ra'san. Mun ditanya orang apakah hamba-hamba itu di dalam hal tawakal ini masih punya rencana? Jawabannya, di makom yang ketiga ini habis lalu rencana. Di makom orang yang seperti mayat di tangan penandian ini tidak ada tadbir sama sekali. Madamatil halah baqiyatan bal yakun sahibuha kal mabhut, seperti orang yang mabhut, ujar kita orang yang koma kalau bahasa ini nang kada sadar itu. Wal maqam as-sani yanfi la tadbirin illa nasul faza ila Allah bid du'a wal ibtihal. Adapun maqam yang seperti kalanak tadi ini kada sing rantian berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala. Katadbir tifli bi ta'alluq bi ummih faqat wal maqamul awwal la yanfi aslan tadbirul ikhtiyar lakin yanfi ba'da tadbirat kal mutawakkil ala wakilil husumah. Adapun yang pertama seperti orang yang mewakilakan manusia tadi, nah ini banyak mempunyai rencana. Itu perbedaan antara tiga makam. Fa innahu yatruku tadbirahu min jihati dalil wakil walakin la yatruku tadbir alladhi asyara ilaihi wakilu bihi al-tadbir alladhi arafahu min adati wa sunnati duna sarihi syarati fa amma alladhi ya'rifu bi syarati bi an yaqul lahu lastu atakallamu illa fi hudurik wa yastajilu la mahalata bi tadbir lil hudur wa la yakun hadha munaqidan tawakkulahu alaihi laysa huwa faza'an minhu ila hawli nafsihi wa quwwatihi fi idhar hujjah wa la hawli ghairihi bal man tamami tawakkuli ala ayat ala ma rasamahu lahu id law lam yakun mutawakkilan alaihi wa lam mutamidan lahu fi qawlihi lama hadara bi qawlihi wa amal ma'lum min adati wa tirali sunnati fa huwa ya'lama min adati annahu la yahajjul khasma illa min as-sijilli buku fatama mutawakkilih in kana mutawakkilan alaihi ayyakuna mu'awilan ala sunnati wa adatihi wa wafiyan min muqtadaha wa yahmil as-sijilla ma'a nafsi ilaihi illa muqasamati fa idza la yastaghni an at-tadbir bil hudur an at-tadbir fi hilal as-sijil wa taraka shay'an min dhalika naqsan fi tawakkulih fa kaifa yakun fi'lu naqsan fihi na'am ba'da an habara wafa'an bi isyarati wa adara as-sijilla wafa'an bi sunnati wa adati wa qa'ada nadhiran ila mahajjati faqad yantahi ila al-maqam ats-tsani was-salis fi huduri hatta yulqa al-mabhut al-muntazir la yabza'u ila hawli wa quwwati idh lam yabqa lahu hawlan wa la quwwah wa qad kana faza'uhu ila hawli wa quwwati fil hudur wa idris sijilli bi isyarati wa sunnatihi wa qad intaha nihayatu falam yaqul ila tumanul qalbi wa sifatu bil waqil intidharul majri wa idza ta'ammalta hadha indafa anka kullu iskalin fit tawakkul wa fahimta annahu laysa min syarti tawakkul tarku kulli tadbirin wa amalin fa anna kullu tadbirin wa amalin la yazid aidan ma'a tawakkul wa huwa ala inqisam wa sayati tafsir fil amal fa idzan faza'ul mutawakkil ila haulihi wa quwwatihi fil hudur wal idhal la yunaqidu tawakkul. Nah, jadi ada ringkasnya yang kita baca mulai awal sampai ke sini tadi menyatakan bahwa tawakal itu sifat hati, tidak sama sekali menangati usaha ikhtiar di anggota luar, tidak meninggalkan usaha ikhtiar di anggota
luar. Karena usaha ikhtiar itu cuma di luar wajah. Tawakal kali andakna biha di faida azamta dengan amal zahir, patawakal dengan hati Allah. Li'annahu ya'lamu annahu laula al-wakil lakanahu duraihi darbatilan wa ta'aban mahban bila jadwa faedah faedah la yasiru mufidan min haitsu innahu hawlu wa quwwatuh bin haitsu anna al-wakil ja'alahu mutambilan li mahajjatihi araqahu dari risalati wa sunnati faedah la hawla wa la quwwata illa bil wakil illa anna hadhihi al-kalimah la ya'mul ma'naha fi haqqil wakil li'annahu laysa khaliqan hawlahu wa quwwatahu bal huwa ja'ilun laha lahuma mufidaini fi anfusihima wa lam yakuna mufidaini laula fi'luhu wa innama yasluku dzalika fi haqqil wakilil haqq wa huwa Allah ta'ala idh huwa khaliqul hawli wal quwwah. Nah, iya kan? Guna apa kita bertawakal lawan kekuatan kita dan daya kita, sedangkan kekuatan daya itu makhluknya Allah juga. Kama sabaqa fi tauhid wa huwa alladhi ja'alahu mufidaini id ja'alahu syartan lima saykhluquhu min ba'diha min al-fawaid wa maqasid fa idza la haula wa la quwwata illa billah haqqan wa sidqan faman syahada hadha kullah kana lahu thawabul 'azim alladhi waradat bihi al-akhbaru fi man yaqul la haula wa la quwwata illa billah. Barang siapa sudah yakin arti tawakal ini kali lalu membaca la haula wala quwwata billah, maka pahala inya membaca itu kada kawa dihitung banyaknya. Jadi orang yang derajat tawakal ketiga seperti mayat di tangan gosir membaca la haula wala quwwata billah sekali pahalanya banyak benar. Lamun disedekahkannya kepada almarhum si anu almarhum itu ngaran kukut darah banyak benar dapat pahala. Wa dzalika qad yustab'adu fa yuqalu kayfa yu'tu hadha sawab kullahu li hadhihi al-kalimah ma'a suhulatiha 'ala lisan zawjati qalil qalil yaqul al-mardiya wa ayat fa inna hadha jazaa'un 'ala hadhihi al-musyahada allati dhakarna fi tawhid wa isbatu hadhihi al-kalimah wa thawabiha ila kalimati la ilaha illallah wa thawabiha kan isbati ma'na idahuma ila al-ukhra fi hadhihi al-kalimah idafatu shay'an ila Allah ta'ala faqad wa al-hal wal quwwah amma kalimatu la ilaha illallah wa isbatu qul lillahi fanzur ila at-tafawut baina kulli wa baina شيء تعرف لثوب لا إله إلا الله إضافة إلى هذا وكما ذكر من قبل أن التوحيد كسرين ولبين وكذلك الكلمة وليس الكلمات. Lamun ada pertanyaan mana dua gana la ilaha illallah pahalanya daripada la haula wala quwwata illa billah, maka jawabannya bahwasanya sudah didahulukan bahwa tauhid itu ada mempunyai dua kulit dan ada mempunyai dua isi. Kulit nang dua pertama sabut, nang kedua tempurung. Isi nang dua macam pertama nyiur, kedua minyak. Nang kaya itu juga kalimat la haula wala quwwata illa billah. Wa aksarul khalqi quyyidu bil kisrain, tapi kebanyakan makhluk batasnya enggan dua kulit nang awal wajah, yaitu sabut dan tempurung. Lamun kada munafik orang awam itu nang paling banyak saja. Wa ma taraku ila lumayan, dan mereka itu kada sampai kepada dua isi itu nang banyak. Wa ila lubain al-isra bi qalbi salam man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbi mukhlisan wajabat lahul jannah. Adapun kepada isi nang dua tadi ini isyarat Nabi barang siapa membaca dengan lidah la ilaha illallah, hatinya itu dasar bujur-bujur percaya dan lagi kada bercampur nang lain, niscaya wajabat artinya sabatat lahul jannatu, orang itu diberi surga di dalam dunia.
Wajabat itu PR-nya Pak. Nah, di dunia sudah diberi surga. Wahai su'ud semalam juga sampai ke derajat minyak, kada lagi ampas, artinya kada pernah lagi duka kita. Wahai su'ud liqamin dari zikri sidqi wal ikhlas arada bil mutlaq hadal muqayyad kama hadaqal maghfirah ila al-iman wal amal salih bi ba'dil mawadi wa adafa ila al-iman bi ba'dil mawadi wal murad bil muqayyad amal salih fal mulku la yunalu bil hadis wa harakatul lisan hadisun wa aqdal qalbi aydan hadisun walakinnahu hadisun nafsin fa nafsin wal ikhlas wa ra'ahuma wa la yansabu samirul mulki illa lil muqarrabin wa humul mukhlisun la liman yaqru minhum irdah min asbal yamin aidan darajatun indallahi ta'ala wa in kanat la tantahi ilal mulki ama tara anna Allah subhanahu lamma dzakara fi suratil waqi'ah al-muqarrabin as-sabiqin ta'arrada li sariril mulki faqala ala sirrin mawdunatin muttaqin ala mutaqabilin. Itu Allah Ta'ala membicarakan orang muqarrabin, lalu ujar Tuhan mereka itu duduk di atas sariri yang sudah disiapkan dan mereka itu bersendeng-sendeng berhadap-hadapan. Walaman qahil ashabil yamin mazad ala dzikri mawaddil wal qawaid asjar wal ain wa kullu dzalik min nazaril manzur masyruf wal ma'qul manquh. Adapun ashabul yamin orang awam disebutkan Tuhan cuma dapat dalam surga yaitu banyu, naung, buah-buahan, pohon kayu, bidadari, itu aja ashabul yamin. Pahamlah orang beriman biasa yang derajatnya seperti tempurung. Jadi rupa-rupanya balasan di surga itu menggiring lawan iman, derajat imannya juga. Wa kullu adapun orang yang muqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu naim, ya kan? Artinya kada bisa lagi sedih. Alamada qala salah. Wa kullu dzalika min al masruf wal maqul man qala tasawwur bawa ayat dawa. Aina ladzatul bahari min ladzatil mulki wal nuzufi ala ilayil iji wal rabbil alamin. Wa kana li hadhihi ladzat qadran lamma wasi'at ala bawahin bahaim wa lamma rubiyat ala darajatul malaika. Apa tara anna awal bahaim dia masih batun, artinya di lapas, irriyad artinya apa, di kebun, mutana'imatun bilma'i wal asjar wa asnabil ma'akulat matamatti'atun bin nazwani wasapat. Nazwan wa sapat itu kita bersenang-senang. A'la wa alad wa asyraf wa ajar bi an takuna inda dalil kamal mawduthah min ahwalil malaikati surun bil qurbi min rabbil alamin ja'ala ilayhin. Hayhata hayhat ma'ab ada al-tasir man idha khuyira bin ayyakun himaran aw yakuna fi darati Jibril alaihi salam fayaqtallatul himar. Ratu Jibril salam alaihissalamu shibha kulli syai'in munjadibun ilaihi wa anna nafsa allati nuzuha, artinya kerinduannya itu ila sanatil asaqifah, sepatu. Aksaru min nuzu'iha ila sunatil kitabah awabil asaqifah asba'u fi jawarihi minul kitab wa kadzalika man nuzu'u nafsihi nuzu'u terima rindu ila naili ladzatil bahaim aksaru min nuzu'iha ila ladzatil bahaim awabil bahaim asbahna wal malaikah la mahala wa ha'ulau alladhina yuqalu fihim ulaika kal an'am bal hum adal wa innama kanu adal li'anna al-an'am la yastasriq wa yatlabu bil malaikah. Jadi patalatuha aqlaba lil ajzi wa amal insan tapi kuwatihi dzalika wal qadir ala nilkamal ahra, artinya ahqqu bidammi wa ajjar bin nisbah ila dalal wa ma taqada an talabil kamal wa idza kana hadza
kalaman mu'taridan falladhi ilal maqsud faqad bayyana ma'na qawli la ilaha illallah ma'na qawli la hawla wa quwwata billah wa anna man laysa qailan bihi ma'an musyahadatin fa yatasallam bihalu tawakkul fa in qulta laysa fi qawlika la hawla wa la quwwata billah illa nisbatu syai'ain ila Allah ta'ala falau qala qailun as-sama wal ardu khalqullah fa hal yakun sawabu misal sawabi fa aqulu la. Jadi orang-orang membaca la haula wala quwwata illa billahil azim serta paham maknanya, lawan orang membaca bahwasanya langit dan bumi ini makhluk Allah, pahalanya kada sama. Di anna sawab pada qadri jalalatul musab alaih wala musawat pada wajhatin wala yunzar ila ilmi as-sama wal ardi wa sirril hawli wal quwwah in jaza wasfuhum bistiqal tajawuzan falaysa fil umur bihi wa la ashkhas bal kullu amiyyin yafhamu anna al-arda was sama laysa min jihati adamiyyin falaysa huwa min khalqillahi ta'ala fa amal hawl wal quwwah faqad asqal amruhuma ala al-mu'tazilah wa la sidwa tawaifa kasiratin mimman yadai annahu yudaqqiqu النظر بالرأي والمعقول حتى يشق الشعار بهرجة نظر فهي محركة مخطرة ومزلة عظيمة حلق فيها الغافلون إذا أثبتوا لأنفسهم أمرا وشرك في التوحيد. Jadi keringkasannya kita baca panjang ini bahwa makna la haula wala quwwata illa billah itu menghilangkan syirik di dalam tauhid. Sekira tauhid kita itu jangan bercampur lawan yang lain. Itu makna la haula wala quwwata. Wa isbatu khaliqin siwa Allah faman jawaza hadhil aqaba bi tawfiq ilayhi faqad ala rutbatu azimat darajatu fa walladhi yasduqu qawlu la haula wala quwwata illa billah. Faqad dzakarna annahu laysa fi tawhid illa aqabatan idahu an nadhar ila sam'i wa sam'i wal qawli wal qarim fal maqsad jamalat latana nadhar fi al-yahya wa ya'lamul aqabatain wa akhfaruhum wafiqatihim kamalu sirri tauhid. Falidhalika a'udhu masaluhu al-ma'ami sawabul musyahadah allati hiya al-kalimat tarjamatuha. Jadi ringkas kata tauhid nang bujur-bujur yaitu la haula wala quwata illa billah, nang diartikan oleh ulama ahli sunnah tabarri anil hauli wal quwwah. Fa idza raja'a halut tawakkul ila tabarri min al-hawli wal quwwah wa tawakkul ala al-wahid al-haq wa sayatadir dari ila dzakarna tafsir amal tawakkul insyaallah taala bayanu ma qalahu syuyukh fi ahwal tawakkul. Kemudian kata-kata yang akan datang ini menyatakan perkataan guru-guru pada menyatakan hal tawakal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita selamat batin kita pada halnya tawakal. Liyatabayyana supaya nampak anna syai'an minha la yakhruju amma dzakarna, bahwasanya tiap kata dari segala guru-guru ini tidak keluar daripada apa yang sudah kita sebutkan. Walakin kullu wahidin yushiru ila ba'dil ahwal, akan tetapi tiap-tiap guru mengisyaratkan dengan katanya itu kepada sebahagian daripada hal tawakal, bukan keseluruhan. Faqad qala Abu Musa ad-Dabili qultu li Abi Yazid mat tawakkul, aku bertanya bagi Abi Yazid, sebab Abu Yazid al-Bustami ngarannya Taifur bin Isa, ini adalah qutbul ahwal. Apa-apa hal di dalam hati sidin kutubnya, mulai sidin di zaman itu sampai hari kiamat. Adapun qutbul ulum mulai di zaman sidin sampai hari kiamat Imam Ghazali. Adapun qutbul maqam mulai di zaman sidin sampai hari kiamat adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Aku betakun, ujar Abu Musa ad-Dabili lawan Abi Yazid Bastami, mat tawakkul faqala ma taqulu anta,
qultu inna ashabana yaqulun law anna siba'a wal afaiya an yaminka wa yasarika ma taharraqa lidzalika sirruka. Faqala Abu Yazid na'am hadza qaribun walakin law anna ahlal jannah fil jannah yatana'amuna wa ahlan nari fil nari yu'adzabun thumma waqa'a bika tamyizun bainahuma kharajta min jumlatit tawakkul. Apakah arti tawakal hai Abu Yazid? Abu Yazid menjawab, engkau lebih dahulu mengatakannya lawan hikam apa? Lalu menjawab Abu Musa, tawal-tawal kami berkata bahwasanya jika seluruh binatang buas dan seluruh ular berada di kiri kanan kita, niscaya hati kita itu tidak ada bergerak sedikit pun. Dikelilinginya oleh binatang buas, dikelilinginya oleh ular, hati kada bergerak. Itu tawakal lawan ular. Karena ular lawan si binatang buas daib semunyaannya. Ujar Abu Yazid, kata-kata ikam itu sudah hampir lawan tawakal, tapi belum sampai lagi. Tetapi mengarang tawakal itu jikalau ahli surga bersenang-senang di dalam surga, ahli neraka bersakit hati di dalam neraka, lalu jatuh di dalam hati engkau ada perbedaan antara keduanya, artinya memilih surga, engkau keluar daripada tawakal. Sebab itu masih bergantung kepada makhluk, yaitu surga. Pamadza kalau Abu Musa wa khairun an ajli ahwali tawakkul khabarun an ajalli ahwali tawakkul wa huwa al-maqamus tsalis. Yang dikata Abu Musa itu adalah mahabharatan yang paling besar daripada sifat tawakal, yaitu makam yang ketiga, yaitu seperti mayat di tangan pemandian. Ular dan binatang buas itu mayat, kada kau bergerak jiwa inya lamun kada Allah yang menggerakkan. Maka itu dah lamun lipas bakal laut dibatis takut tiap di mana hendak tawakal. Timbul ke dalam hati musiah lipas naik ke dalam sarawar. Wa ma dzakarahu Abu Yazid ibaratun an a'azzi anwa'il ilmi alladhi wa min usul tawakkul. Adapun perkataan Abu Yazid itu satu ibarat daripada yang paling mulia daripada warna-warna ilmu tauhid, yang ia adalah modal bagi tawakal. Wa huwal ilmu bil hikmah, yaitu mengetahui dengan hikmah Tuhan. Wa annama fa'alahu Allah Ta'ala fa'alahu bil wajib, karena bahwasanya perkataan perbuatan Allah Ta'ala itu adalah memang kadakawa dilepas-lepaskan. Jadi apabila kadakawa dilepaskan, fala tamyiza baina ahli nar wa ahli jannah bil idhafa ila asli al-adl wal hikmah. Hikmahnya itu ada, lamun surga ada, urangnya nang masuk ke dada, percuma surga tadi.
neraka ada yang masuk ke dada percuma. Jadi hikmahnya neraka dan surga ada yang cagar memasuki keduanya itu. Hada agmadu anwa'il ilmi. Nah, hikmah inilah paling halus daripada macamnya ilmu. Wa wara'ahu sirrul qadar, di sebelahnya itu adalah qadar Allah Ta'ala, yaitu rahasia. Qallama yatakallamu an ahlil maqamat wa aqsad darajat wa laysa tarkul ihtiraz anil hayat syartan fil maqamil awwal min tawakkul. Dan bukannya meninggalkan menjaga diri daripada hayat, ya kah? Hayat itu tanya panjang. Bukannya menjaga diri daripada segala ulah, itu termasuk syarat bagi tawakal pada makam yang pertama. Faqad ihtaraza Abu Bakr radhiyallahu anhu bil ghar itsadda manafidal hayyat, karena riwayatnya waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istirahat di dalam goa Sur pada ketika Rasulullah SAW itu hijrah menuju Madinah. Rasulullah akan masuk ke dalam goa tadi istirahat. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menangati badahulu masuk Nabi badahulu. Ya Rasulullah, pian badudi aja masuk, ulun nang badahulu masuk. Sekali Abu Bakar Siddiq masuk ke dalam goa Sur, sekalinya goa Sur itu hibak lawan kala. Kemudian Abu Bakar Siddiq itu memacul gamisnya dan surban dan kopiahnya, dirabit-rabitnya, ditapalakannya di lubang-lubang kala tadi, sehingga kala kada kawa keluar. Jadi ngarannya berusaha supaya jangan sampai diigot kala. Itu kada kesalah gitu. Habis sudah jubah gamis, habis sudah dapat surban lawan kopiah, masih ada lagi lubang kala sabuting. Macam apa caranya Abu Bakar menapalinya? Batis sidin sebelah ditapalakan sidin ke lubang kala. Hanya Abu Bakar Siddiq berucap, ya Rasulullah, persilahkan sampian masuk, sudah aman pun. Masuk Rasulullah ke dalam goa, maka Abu Bakar Siddiq menyilahkan Rasulullah supaya merabah di batang paha Abu Bakar. Abu Bakar tadi duduk, Nabi Muhammad guring mengaruh batilan datang. Kala menyangat batas Abu Bakar, sampai Abu Bakar menangis di sangatnya kala tadi. Lalu titik baju mata Abu Bakar ke pipi Rasulullah, tabangun Rasulullah. Malladhi abkaka ya Abu Bakar, apa nama nangis akan ikam hai Abu Bakar? Dijawabnya Abu Bakar, kala maigut. Lalu Nabi Muhammad menakuni, di mana pintangan diikutnya? Nih pintangannya. Lalu diludahi Nabi, limbah diludahi Nabi, baik situ sini. Jadi syahidnya di sini bahwa menjaga diri dengan beberapa penjagaan itu kadang merusak tawakal. Sebab itu ngarannya usaha ikhtiar
di luar anggota. Adapun tawakal andakna di dalam hati. Rumah dikunci dulu, minta hanya bertawakal. Masakan dinyamani dulu, hanya bertawakal kepada Allah. Biarnya nyaman, munya Tuhan kada manayuakan, tetap kada kayu juga. Iya kalau biarnya bakunci rumah saling kuatan, lamunnya Tuhan kada menolongi, tetap kebungkasan kemalingan juga. Diikat pulang sepedanya ke awak supaya maling jangan kawa menyungkan sampai ke awak-awaknya dibawa maling ke tanah. Karena bius. Nah, fa'idha azamta, cukup dulu usaha ikhtiar, fatawakal ala Allah, hanya bertawakal lawan Tuhan. Fatawakal itu ada tertibnya. Makan dulu hanya bertawakal lawan Tuhan. Lamun Tuhan manganyangakan kanyang, munnya kada-kada. Tapi makan itu adalah ikhtiarnya, usahanya. Minum dulu hanya bertawakal lawan Tuhan. Mun Tuhan menghilangkan haus, hilang hausnya. Amunnya kada bertambah hausnya. Minum itu adalah ikhtiar ngarannya, usaha ngarannya. Itsadda manafidal hayyat illa an yuqal fa'ala dhalik birijlih walam yataghayyar bisababi sirrih. Nah, lalu jawabannya, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itu manapali akan luang kala dengan batasnya karena sidin tawakal lawan Tuhan. Kala itu daib juga kada kawa menyangat batasku lamun pada izin daripada Allah. Nah itu nang jadi wani menapalkan batas tak kalau menganggap halal itu mati juga. Ya kanya menganggap halal itu cagar megot bisa saja jadi menapalkan batas ke situ tak. Sekalinya takdir berjalan juga pada diikutnya juga kala Rasulullah mengeluarkan mukjizatnya di ludah sidin baik. Idhuma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Au yuqal innama fa'ala dzalik syafaqatan fi haqqi Rasulullah SAW la fi haqqi nafsi. Ada lagi yang mengatakan nang jadi berani Abu Bakar Siddiq itu menganggap batasnya kalau mengkala karena sayangnya lawan Rasulullah. Biar aku nang diikut kalah asal Rasulullah jangan. Ini ada juga yang mengatakan kayak itu. Wa inna ma yajibu tawakkul bi taharruki sirri wa taghayyuri amrin yarju ila nafsihi wa lin nadhar fi hadha majalun walakin sayati bayanu anna amsa zalika wa aktsara minhu la yunaqidu tawakkul. Ringkasnya ikhtiar dan usaha itu kadang membatalkan akan tawakal. Ayatnya kan faida azam kita dulu panyar patawakal. Fa inna harakat sirri minal hayat wal khawf. Karena apabila hati itu takutan lawan ular ngarannya kada tawakal. Takutan lawan ular
Padahal ular itu mati juanya. La tataharraqu dzarratun illa biidznillah. Wa haqqu mutawakkil ayyafa musallital hayyat, dan haknya orang yang tawakal bahwa ia takut kalau pina Tuhan menggarakakan si ular. Jadi takutannya kemana? Kepada Allahnya, kepada muharriknya kah takutannya? Itulah haulal hayyat wala quwwata laha, karena si ular itu sama lawan orang mati juga, kada badaya upaya juga. Illa billah, kecuali dengan izin Allah. Fa ini tara dalam yakun ittikalu ala tadbirihi wa ali wa quwwati bil ihtiraz bal ala khalikil hali wal quwwa wa tadbiri. Maka apabila kita itu berikhtiar, itu kadang merusak tawakal, karena ikhtiar itu suruhan daripada Tuhan yang menyuruh. Wal quwwatu wa tadbir hadis salah. Wa su'ila Dunnun al-Misri an tawakkul faqala khalqul arbabi wa qadul asbab. Dunnun al-Misri telah ditanya orang, apa arti tawakal? Jawaban sidin kepada aku, arti tawakal itu yaitu khalqul arbab, memacul segala apa nang lain dari Allah. Arbab itu maknanya aghyar, melepaskan diri dari segala nang lain. Waqaful asbab, jangan menggaduhi segala sabab. Itu pakhalqul arbab isyaratun ila ilmi tauhid. Waqaful asbab isyaratun ila al-a'mal. Walaysa fihi ta'arrudun sarihun bil hal. Nah, kata-kata Dunnun al-Misri ini pertama mengisyaratkan tauhid, yang kedua mengisyaratkan kepada usaha, bukan menyatakan dengan nyata-nyata akan hal tawakal. Wa in kana al-lafzu yatadammanuhu faqala lahu zidna, ujar membatakan tambahi pang lagi. Faqala ilqa'un nafsi fil ubudiyah wa ikhrajuha minar rububiyah. Arti tawakal itu yaitu menjatuhkan akan diri kita itu di dalam sifat kehambaan kepada Allah, dan mengeluarkan diri kita daripada sifat-sifat ketuhanan. Nah, sifat-sifat kehambaan itu ada 5. Pertama, bungul. Bungul itu sifat hamba, bungul. Artinya manusianya kada bisi ilmunya bungul. Nang kedua, lamah. Artinya kada bisi kekuatan. Nang ketiga, daif. Artinya kada bisi kekuasaan. Nang keempat, hina, kada bisi kemuliaan. Nang kelima, fakir, kada bisi nang apa-apa. 5 inilah sifat ubudiyah. Maka kita tetap duduk di kayah nang 5 ini. Jangan duduk nang lalawanannya, itu sifat ketuhanan. Ilmu sifat ketuhanan, kuat dan kuasa sifat ketuhanan, mulia dan kaya sifat ketuhanan. Apabila kita kadang memakai sifat ketuhanan itu ngarannya tawakal. Hada isyaratun ila taballi minal hauli wal quwwah. Nah, inilah isyarat daripada la haula wala quwwata.
Faqat wasu'ilah Hamdun al-Qassar anit tawakkul faqal in kana laka asyaratu alafi dirhamin wa alaika dani kudainin lam ta'man an kamut wa yabqa dainuka fi unukik walau kana alaika asyaratu alafi dirhamin dainun min ghairi an tatruka laha wafa'an la ta'asu minallahi ta'ala ayyatiha anka. Hamdun al-Qassar ditanya orang dari tawakal. Jawaban Sidin, jikalau ikam mempunyai 100.000 dirham duit dan ikam mempunyai sadanik utang, danik itu timbangan telah, niscaya kadang merasa aman bahwa engkau mati utang kada terbayar, walaupun bisi duit 10.000 dirhamnya, itu sadanik 1/6 dirham. Karena bahwasanya kada putus asa dari Allah Ta'ala bahwa Allah awalnya membayarkan utang tadi, ya kan? Artinya apabila kita bisi duit banyak aja, bisi utang ada juga. Nangaran tawakal itu masalah membayar utang itu berpegang lawan Tuhan. Banyak aja orang yang bisi duit utang kada terbayari karena hatinya kada ada bergarap hendak. Nah, siapa yang menggarapkan itu? Nah, ya di sini. Wa hadza isyaratun ila mujarradil iman bi sa'atil qudrah wa anna fil maqdurat asbaban khafiyatan siwa hadil asbabiz dhahirah. Su'ila Abu Abdullah al-Qurasi an tawakkul faqala at-ta'alluq billahi ta'ala fi kulli hal. Faqala sa'il zidni faqala tarku kulli sababin yuwassilu ila sabab hatta yakuna al-haqqu wal mutawalli bidzalik. Abu Abdullah Qurasi ditanya orang daripada tawakal, ujar Sidin bergantung dengan zat Allah apapun. Ujar berkatakan tambahi ujar Sidin, jangan sama sekali ikam itu berpegang lawan sabab yang menyampaikan kepada sabab yang lain sampai bahwasanya ikam itu berpegang lawan Tuhan nang ma'atur bagi sabab. Fal awwalu amun lil maqamati salas والثالث إشارة إلى مقام الثالث خاصة ومثل توكل إبراهيم صلى الله عليه وسلم إذ قال له جبريل عليه السلام ألك حاجة فقال أما إليك فلا إذ كان سؤال سببا يفضي إلى سبب وهو حفظ جبريل عنه فترك ذلك ثقة بأن الله تعالى أراد سخر جبريل لذلك فيكون هو المتولي ذلك. هذا حال مبهوت غائب عن نفسه بالله. Mabhut orang yang dahsyat, ghaibin an nafsih, orang yang kada lagi berpegang kepada dirinya, hanya dengan Allah saja. Falam yara ma'hu ghairah wa huwa halun aziz bi nafsih wa dawamuhu in wujida ab'adu minhu wa a'azzu al-jaran. Qala Abu Sa'id al-Kharraz at-tawakkul ittirabun bila sukun wa sukun bila ittirab ولعل يوصل مقام السهل وسكون بلا اضطراب سهل وسكون القلب الى الواكر وثقته به واضطرابه بلا سكون سهل الى فزعه اليه واجتهاده الى تضرعه بين يديه كاضطراب الطفل ببدنه الى امه وسكون القلب الى تم شفقتها. قال ابو علي الدقاق التوكل ثلاث درجات التوكل ثم التسليم ثم التفويض. Al-mutawakkil yaskunu ila wa'dih wal musallim yaktafi bi ilmih wa sahibut tafwid yarda bi hukmih. Orang yang tawakal itu tenteram hatinya kepada janji Allah. Adapun orang yang tafwid ridha ia
dengan apa yang diputuskan Allah. Adapun taslim yaitu orang yang merasa cukup dengan ilmunya Allah. Hadhi isyaratun hadha isyaratun litafawuti darajatin al-rahibi ila qila mandur ilaih fa innal ilma huwal aslu wal ba'du yatba'uhu wal hukmu yatba'ul wa'da wala yaqadu ayyakan al-qalim wala qawla tawakkul mulahadata syai'in min dhalik wala yusyuk fi tawakkul aqawilu siwa ma dhakarna qalun qawil biha fa inna kashfa anfa'u min al-riwayah wal naqli fa hadha ma yata'allaq bihi tawakkul Allah muwaffiq bil nanti wal lutfi. Bayanu a'malil mutawakkilin. Kata-kata yang akan datang ini menyatakan macam apa gawian anggota luar orang-orang yang ada hatinya tawakal. Artinya anggota luar ini tanda bagi hati yang ada bersifat tawakal. Ilam anal ilma yuhisul hala wal hala yusmirul a'mala. Ilmu tauhid itu mewarisi perasaan di hati. Perasaan itu mewarisi gawian di anggota luar. Waqad yudhannu anna ma'na tawakkul tarkul qasdi bil badan wa tarkul qalbi bil qalbi was-sukutu 'alal ardi kal hirqatil mulqati wa kal lahmi 'alal wadam. Ada yang mengatakan bahwasanya ada yang mengira-ngira bahwa arti tawakal itu kada berusaha lagi dengan badan, kada berpikir lagi dengan otak, dan hanya barangnya aja seperti tembingkar yang diandak dan seperti daging yang diandak di atas pembanaman. Hadadanul juhal, ini adalah sangkaan orang yang jahil. Fa inna dzalik haramun fis syar'i. Ini hukumnya meninggalkan syariat. Hukumnya haram. Wa syar'u qad asna 'ala al-mutawakkilin fa kaifa yunalu maqaman min maqamatid din bi mahdhuratid din. Bal naqsiful kita anhu wa naqul innama yadharu ta'thir tawakkul bi harakatil 'abdi wa sahibi ilmi la maqasidi. Hanya saja tawakal itu nampaknya yaitu bagarak si hamba itu dan berusaha ikhtiar si hamba itu menurut ilmunya kepada yang dimaksudnya. Wasaqiyul abdi bikhtiyari imma ayyakun li ajli jalbi nafi'in wa maqudun indahu. Ada kalanya usaha ikhtiar itu untuk menarik kemanfaatan nang belum ada. Itu namanya bacari. Ya kalau orang bacari itu nang dicarinya itu belum dapat. Nah, aulihi dzinafi'in huwa mawjudun indah. Nang kedua, arti usaha ikhtiar itu menjaga sesuatu nang berguna, nang barangnya sudah ada di awak seorang. Apa ngarannya? Kal idhifar, itu ngarannya menabung. Menabung ngarannya. Kayak yang di belakang rumah tabungan ngarannya. Ya kalau bahnya dikawat jadi pupuk. Gonol-gonol bawangnya lalu pas sudah dihamburin itu bawangnya lamak-lamak. Kolnya mana? Lamak-lamak kolnya. Tarungnya gonol-gonol kena pupuk. Nah, pupuk napalnya pupuk nang di belakang rumah. Aulidat idarin lam yaludeh, atau usaha ikhtiar itu untuk menghilangkan kamudorotan yang baluman lagi datang. Ini ngarannya apa? Tadab Israel wasarik wasiba. Seperti kita itu
menjaga diri daripada sa'ir, copet, wasariki, maling, wasibai, binatang buas. Aul izalati darin qad nazala bih, atawa usaha ikhtiar itu menghilangkan kamudorotan nang sudah ada di awal. Nah pangarannya Tadawi, yaitu obat masuk angin. Nah pak ikhtiarnya dicabut, lawan janar bakapur, cok carucok di atas pepohonan. Balah higa si anu mencocok, hilangnya pada ketahuan berkat la ilaha illallah Rasulullah. Tas ngujar. Napa binanya? Alhamdulillah aja. Bina bertambah nyamannya bertambah. Kena pulang sebabnya untuk mencabut uyuk. Kena pulang. Itu ngarannya ikhtiar, usaha. Tadawi obat, ya kan? Parut lapar, makan sepiring, ya kalau. Lalu mata celeng aja lagi. Napa artinya tak? Masih aja lapar lagi, ya kalau tak? Sudah juga celeng lah ikhtiarnya, kada juga lagi sampai usaha. Ya kalau terpaksa menggunakan mentong, bagusnya piring ini lagi bakambang, lalu paham mengkawal mengunjuki tambahan setengah piring pulang menambah, hanya kanyang. Siapa yang menganyangkan lain nasi tadi lain, cuma menambahi kali ngarannya ikhtiarnya belajar. Usahanya benar aja, lamun tetap pegangannya kepada zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jibril lawan Nabi waktu Isra hendak Mi'raj, betunggangan apa buruk, turun dari buruk, ujar Jibril, ya kalau ikat dulu napa buruknya itu, ikat dulu, ikat dulu, hanya bertawakal. Andai kata kada diikat bukan borok itu, terdahulu Jibril mengacak, sebab Jibril ini alarnya banyak, arabang sikap. Tapi nama arti tawakal tadi, kada ada menangati usaha ikhtiar. Nang kada ada usaha ikhtiar sama sekali itu, ngarannya sangka-sangka orang nang jahil, dan itu ngarannya malakas syariat, ngarannya hukumnya haram. Mau unjun pulang, pak mamakut, ya kalau kemana iwaknya membawa ke kanan, menyisip ke kiri, ya kalau jangan gancang banan nyisip untuk kalau ya. Lamun inya membawa ke kanan, menyisip ke kanan juga, tunggalannya melapas, memacurnya, atau ke kiri juga ke gancangan, tekana hidung kawatnya, iwaknya luput, ngarannya usahanya kurang, ikhtiarnya kurang ngarannya. Pamaksud harakatul abdi la tahdu hadil fununul arba'ah. Nah ini ringkasnya cukup aja, ujar Nabi, law tawakkaltum 'ala Allah haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqut tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Jikalau masalah rezeki kamu tawakalnya kepada Allah, niscaya Allah memberi rezeki lawan kamu sama lawan Tuhan memberi rezeki lawan burung.
Burung itu berkesukaan keluar dari sarangnya, kamarian bulet. Nah, keluar dari sarang ini berusaha tidak? Nah iya tak. Akhirnya buletnya panjang telehnya. Kadang dalam hadis itu mengatakan kalau kamu tawakal seperti burung berada dalam sarang aja, kadang. Pagdu khimasan, berpagi-pagi ia keluar dari sarangnya dalam keadaan telehnya kosong. Barakat usaha ikhtiarnya Tuhan yang menolongi, buliknya itu telehnya hibak. Wahwa jalbun nafi aw hibduhu aw daf'ul madar aw qat'u falnazkur surat tawakkul wa darajati fi kulli wadi minha maqrunan bisyawahid syar'i. Al-fannul awal fi jalbun nafi. Ini kita membicarakan masalah syaratnya tawakal, yaitu untuk mendapatkan manfaat. Panaqulu fihi al-asbabul lati biha yujlabun nafi'u ala salasi darajat. Bermula sabab usaha yang dengan usaha itu bisa kita mendapatkan yang manfaat terbagi 3 derajatnya. Maqtu'un bihi, ada yang diyakinkan dengan dia. Wa mazmunun zannan yusafu bihi, ada yang dikira-kirakan hasil tapi rasanya 95% hasilnya. Wa mauhuman wahman la tasifun nafsu bihi sifatan tamah. Nang ketiga adalah rasa-rasa hati kadada harapan juga dapat. Nah itu terbagi 3. Ada yang yakin dapat, ada yang 90% dapat, ada yang 100% kadada harapan. Wala tatma'innu ilaihi, adalah betul ula al-maqtu'u bihi, macam apa nang diyakinakan. Wadhalika misli asbabil tabaratil musabbabat biha li taqdirillah wa masyiatihi irtibatan mutoridan la yakhtali, yaitu sabab nang ada hubungan nang disababakan dengan dia dengan takdir Allah dan kehendaknya sebagai hubungan nang mendatang, nang jarang berselisihan. Mana misal kama anak ta'am idza kana mawdu'an baina yadayk wa anta jari'un muhtajun walakinnaka lasta tamuddu al-yada ilayhi wa taqul ana mutawakkilan. Nah misalnya kita lapar, ada makanan di hadapan kita, mengeluarkannya, tapi tangan kita kada mau disuruh ke makanan situ, lalu berkandar unda tawakal aja. Amunnya dasar rezeki unda bisa aja kalau untuk meluncat serongan ke montong, lamunnya meluncat ke montong serongan dasarnya Tuhan beri makan unda, bisa aja masuk serongan 10 biji sekali masuk. Ma'ulah kada medda'i. Napa artinya Tuhan maulakan tangan, napa hikmatnya Tuhan maulakan gigi, ya kan? Napa hikmatnya Tuhan maulakan beberapa gigi keleponnya? Tentu tunggal bibian, tentu jariji mengambilnya, tentu gigi mamamahnya. Muntung bakal tuh mun kada bakal tuh awal kasihan tapurace gulanya kamu hakawal. Jadi ngarannya usaha ikhtiar ini hikmah Allah Ta'ala.
apalagi wasal tawakkul tarkus sa'yi wa maddul yadi ilahi sa'yun wa harakah. Lalu berucap ulang unda tawakal dan Tuhan aja. Syaratnya tawakal jangan berusaha. Bisa menyandak masuk kelopon penonton muda 10 gigi sekali masuk bah. Nah ini luput ini. Luput ini. Artinya itu malakas syariat ngarannya. Iya karena ngaran Jabariyah tak. Nah iya. Wa maddul yadi ilahi sa'yun wa harakah. Maulur tangan itu hikmatnya ngarannya ikhtiar wa kadzalika mabbuhu bil asnan nangka itu juga kita itu mengunyah-ngunyah lawan gigi dari lamun ada giginya mun kada ada giginya gusyik. Nah itu sin besar kala gusyik. Wabtila'uhu bi'ibaki a'alal hanaki ala as'alih, dan menabuknya yaitu dengan menutup lalangit yang di atas, ya kan, di kebawahan yang menabuk, ya kalau lalangitan yang di atas turun ke bawah, lalu kalau tadi masuk inya kasini masuk kayaknya kalau enggak sini hikmahnya Tuhan maulahkan lalangitan tadi. Pahada lamun orang yang sudah makanan di hadapannya lalu berucap unda tawakkalan Tuhan munnya dasarnya Tuhan beri makan bisa jadinya meluncat corong. Nah muntungnya pulang di kantuknya itu jununun mahdun jasadil nisa. Walaysa minat tawakkul fi syai'in, itu ngarannya kada tawakkal lalu. Fa innaka idza nazarta idzan tazarta minka an yakhluqa Allah ta'ala fika sab'an dunal khubzi aw yakhluqa fil khubzi harakatan ilaih aw yusakhkhira malakan liyam dagau laka wa yusiluka ila ma'idatika faqad jahilta sunnatullahi ta'ala. Umpama menunggu Tuhan aja nang maulakan kanyang kalau sah lagi roti dimakan, atau menunggu roti itu nang masuk seromongan kamuntung, atau menunggu malaikat menyuapi pulanglah. Itu jahil lawan hikmahnya Allah Ta'ala. Hikmahnya Tuhan maulahakan untung lawan gigi, lawan tangan, lawan rakungan tadi. Wa kadzalika law lam tazra'il arda wa tami'ta fi an yakhluqallahu laka nabatan min ghairi jidrin. Nangka itu juga umpamanya kita hendak dapat misalnya nangka, tapi kada mau menanam bijinya, maulah. Nang ditanam daunnya, daun nangka ditanam. Nah, kada mau. Aw qalida zawjatan yang ghairi qa'im kama waladat Maryam alaihi salam. Faqul dzalika junun wa amsal hadza mimma yaqsur. Wala yumkinu isya'u pada tawakkul fi ghairi maqabil amal bal bil hal wal ilmi. Amal ilmu bawaan ta'lama. Jadi tawakal itu adalah melalui dua. Pertama ma'amalakan ilmu, nang kedua keyakinan di hati, ya kan? Ma'amalakan ilmu ya syariat. Nah, yakin yaitu pegangan lawan Tuhan. Amal ilmu bahwa ta'lamu anna Allah Ta'ala khalaqa at-ta'am wal yada wal asnana wa quwwatal harakah
wa anhu alladhi yutimuka wa yasqika wa amal hal fa huwa yakuna kusukunu qalbika wa timaduka ala lillahi ta'ala ala yadi wa ta'ami wa kaifa taqamidu ala sihati yadika wa rubbama tajibu fil hali wa taqliju. Nangaran keadaan hati tadi yaitu tentram hati kita yang berpegang kepada Allah. Ya kalau tangan kita bagara PL siapa? Nah, muntung kita berbuka PL siapa? Gigi kita maigut PL siapa? Rakungan kita menabuk PL siapa? Nah, kayak itu. Iya kah? Langkah itu kah? Lamun berpegang kepada si tangan kita, kadang-kadang tangan kita itu mendadak mati. Tangannya mati. Rubbama tajibu artinya filhal, kadang-kadang mati mendadak si tangan itu kata kau begala. Watab riju sama aja kipak. Wa kaifatu awilu ala qudratik, jangan berpegang kepada kudrat yang ada di kaya kita nang palsu ini. Wa rubbama yaqra'u alaika fil hal ma yuzilu aqlak wa yuzilu quwwata haratik haqalak. Wa kaifatu awilu ala hudurit ta'am rubbama yusallitu alaika man yaghlibuka ala ya yab'asa hayatan tuz'ika min makani wa tufarriqu bainaka wa baina ta'amik. Makanan sudah ada di hadapan, lamunnya dasar pada rezeki kita. Ada orang lain kucing pak beluncat ngong di bawahnya langsung, lawan panggangannya sama sekali di bawahnya ada ibunya aja. Nya dasar pada rezeki. Misal pertama, atau misal kedua, ada ular gugur, limbahnya gugur, kita membuka, lalu antara kita dan makanan tadi tapi sahnya dasar ada rezeki kita ada aja. Walhasil sesuai dengan hadis Nabi jualannya karena kada luput menyeluput kada karena itu hadis Nabi. Wa idza tamala amsal jannah lam yakun wa illa bi fadlillah ta'ala fa bidzalika faqata. Nah, jadi kita itu apabila sudah siap makanannya, maka tinggal lagi hati kita aja lagi berpegang kepada anugerah Tuhan aja lagi. Tangannya kada kita, makanannya kada dihantam oleh si kucing, ular yang mengganggu antara kita lawan makanan tadi keadaan kada ada. Itu aja lagi. Banyak masak makanan keparut, tetap berpegang lawan anugerah Tuhan, supaya tetap jadi rezeki kita. Karena banyak terjadi makanan yang sudah masuk muak pulang. Ya kalau nyada selesai rezeki kita muak, keluar pulangnya lapar ya pulang. Wa idah kamala amsal waktu pada itu wa idah kamala amsal kalau yakuna ila junnatillah ta'ala khalqa wa alaika ta'awul fa idza kana hadha hala wa ilma falyamudda yada fa innahu mutawakkil. Nah, apabila sudah kita itu makanannya ada, tangannya kita suruh berpegang lawan kurnia Tuhan, itu namaran tawakal sempurna. Berpegangnya kepada Tuhan, ikhtiar dan usahanya ada di anggota luar. Cuma pada derajat kesaniyah, mudah-mudahan hati kita dan anggota kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.